Oi, tere, head kirjandushuvilised. Vabandust, mul on täna tööpäev. Nii, kuhu me jäime? Jaa, eelmistes loengutes lubasin aidata teil jõuda pöörase intellektuaalse naudinguni, mida pakub ilukirjanduse lugemine. Miski pärast ma arvan, et suur osa vaatajatest ei jäänud mind uskuma. Ei võtnud seda lubadust eriti tõsiselt. Sest ma kujutan ette, et paljudele teist, erinevalt minust, ei meeldi üldse lugeda. Ma olen päris sageli kuulnud, kui küsitakse, miks me peame seda jälle lugema. Või öeldakse, et kirjandus on nii igav, seda pole kellelegi tarvis. Küllap on neil väidetel samuti tõepõhi all, kes olen mina, et vastu vaielda. Aga kui ma juba siin käimlas olen, siis võiksime üheskoos natukene ringi vaadata. Mida me näeme? Nii. Keegi on kirjutanud, minu erakond on eesti keel. Või siis, me hoiame nõnda uhte nagu heitunud mesilas tere. Ja. Või siis, mina olin siin. Ja. Siin on käinud keegi tore inimene, kes on edastanud meile, lugejatele sõnumi, et tema on samuti seda peldikut mingitel seletamatutel põhjustel kunagi külastanud. Ja meie saame nüüd seda sõnumi tarbida, selle inimesega suhelda. Meil on olemas autor, kes on selle kirjutanud, meil on tekst ja meil on lugejad, ehk siis meie. Puhas kirjandus. Kirjandus kõige laiemas tähenduses ongi kirjutatud tekstid. Tegemist on kommunikatsiooniga, suhtlusega. Tuleb välja, et tegelikult puutume kirjandusega pidevalt kokku. Kas või seetõttu, et inimene on narratiivne olend, kes mõtleb lugude kaudu, tahab oma kogemusi ka teistega jagada. Kes mida tegi, mida mina eile nägin, tegin, kes kellega käib, miks ta käib, kaua käib, kus ta käib, kuidas käib ja nõnda edasi. Teeme ühe väikese eksperimendi. Üritame kirjandust täielikult vältida, sellega üldse mitte kokku puutuda. Paneme stopperi käima ja vaatame, kaugele jõuame. Nii, näe. Kes sina? Maha DNA, elagu RNA. Jah. Nagu näha, täiesti võimatu missioon. Üritad, mis üritad, aga kirjandusest ja lugemisest ei pääse. Kirjandus võib avalduda igal pool. Siin toaletruumis. Näiteks siin. Või siis siin. Või siis hoopis siin. Isegi need, kes üldse ei armasta lugeda, põlgavad kirjandust, ikka loevad ja kirjutavad iga päev. Nii et kirjutame õige tundmatule kirjanikule ka vastuse. Kristo, jah, pildikat. Jah, mina olin siin, mis me vastame? Mina, siin jää hästi peale, ka. Näed. Jah. Vabandust, ma ootan lihtsalt ühte kõnet. Ilmselt saate aru, et ainekursusel kirjandusteose analüüs ja tõlgendamine ei keskendu me, ma ei tea, seintele soditud tekstidele või täiesti suvalistele lausetele. Ühesõnaga, me ei tegele mitte igasuguse kirjandusega, vaid kitsamalt ilukirjandusega, sõnakunstiga. See on kunst. Selleks, et vaikselt liikuda lubatud naudingulisele lugemisele lähemale, peaksime kõigepealt mõtlema, mida see ilukirjandus endast kujutab. Asi on nimelt selles, et ilukirjandus toimib võrreldes teiste tekstidega pisut erinevalt ja neid erinevusi võiks lugedes silmas pidada. Ma toon välja ainult kolm minu jaoks kõige olulisemat tunnusjoont. Neid tunnuseid on muidugi palju, võite neid täiesti vabalt ise oma kogemusele, teadmistele, lugemusele tuginedes lisada. Aga kolm tunnust. Kõigepealt soovitan mõelda, mis on ilukirjandusteose eesmärk. Mida ta peaks teile pakkuma, mida teiega tegema. Milline võiks olla väärt kirjandusteose mõju? Mis juhtub, kui me loeme? Selgub, et ilukirjandusel on võrreldes näiteks tarbetekstidega erinev eesmärk. Erinevalt retseptist või kooliõpikust, koolistendile kinnitatud plakatist, ma ei tea, CV-st, ajaleheartiklist ja nii edasi, ei anna ilukirjandusteos meile enamasti otsesõnu nõu, mida teha või kuidas ühes või teises situatsioonis käituda või mis on maailmas asja juhtunud. Ta võib kõike seda muidugi ka teha, ja sageli teebki, nagu muinasjuttudes või laste- ja noortekirjanduses, aga enne kõike pakub ilukirjandus emotsionaalset ja intellektuaalset kogemust.
raputab ja avardab meie arusaamu, muudab meid inimestele. Nüüd tekib muidugi küsimus, kuidas ta seda kõike teeb. Ühesõnaga, ilukirjanduse põhiline tööriist on ju keel. Meie oma keel, see, millega me kõneleme, mõtleme, mis on ühtlasi meie peamisi maailma tunnetamise vahendeid. Nii et kui me loeme süvenenult väärtkirjandust, muudame paratamatult ka seda, kuidas saame aru meid ümbritsevast maailmast. Ilukirjanduses sikutatakse, sakutatakse, painutatakse ülimalt intensiivselt keelt ennast. Sellest järeldub teine ja vahest kõige olulisem tunnus. Oluline pole üksnes see, mida öeldakse või kirjutatakse, vaid enne kõike see, kuidas seda tehakse. Mitte ainult see, millest kirjutatakse, vaid ikka kuidas seda tehakse. Ilukirjandus osutab pidevalt sellele, missugune ta välja näeb. Eriti luule, see on nagu egoistlik inimene, kes kogu aeg mõtleb ainult ise endale. Seda võib sõnastada eri moodi, aga põhimõte jääb samaks. Võib öelda näiteks, et võimendub keele poeetiline funktsioon või et keskmes on kujundlik keelekasutus või et ilukirjanduses ja eriti luules on oluline roll enesele osutavusel. Ja just seetõttu suudabki ilukirjandus öelda midagi sügavat, midagi sellist, mida ei suuda ükski teine tekst, väljendada keerukaid ja abstraktseid ideid. Olgu pealegi, poeetiline funktsioon, kujundlik keelekasutus, juba kuulen küsimusi, mida see tähendab. Küsimus on igati õigustatud, küsige alati, kui millestki aru ei saa. Toon ühe näite. Võtame Shakespeare'i Romeo ja Julia. Kas see on kuidagi põnev lugu? Kindlasti mitte. See on täiesti igav, võrdlemisi kulunud keelatud armastuse lugu. Sellise loo võib põhimõtteliselt igaüks välja mõelda, kirja panna. Istute sõpradega tunnikeseks kõrtsilaua äärde maha, võite mõelda hoopis huvitavamaid lugusid. Aga nii, nagu Shakespeare seda tegi, milline rütm, milline meloodia, millised kujundid, milline kompositsioon, milline emotsioon, nii ilus, nii kurb, vaat seda ei suuda keegi teine. Just ilukirjandusele omase keelekasutuse abil kombib Shakespeare selle lihtsa looga armastuse ja inimeste vaheliste suhete olemust. Nii et alati, kui te ilukirjandusteost loete, mõelge ka sellele, kuidas see on kirjutatud. Kuidas sellele aga mõelda, sellega tegeleme juba järgmistes loengutes. Seetõttu, ja nüüd tuleb viimane, kolmas tunnus, ei saa me täpselt ka paika panna, mida üks või teine tekst tähendab. Ilukirjandus on palju tähenduslik. Vähemasti heal kirjandustekstil ei ole kunagi ühte kindlat tähendust. Kõik lugejad tulevad kirjandusliku ruumi erineva kirjandusliku pagasiga, isiklike kogemustega, teadmiste, lugemisharjumustega ja kõik need muudavad seda, mil moel ühte teksti mõistetakse. Milliseid aspekte esile tõstetakse, kuidas edasi mõeldakse, kuidas oleks pidanud näiteks punamütsike käituma, kas Julia oleks pidanud mürki võtma. Kirjandustekst on alati midagi rohkemat kui üks tõlgendus. On rohkemat kui näiteks autor oskaks eales ise ette kujutada. Nii et kui te loete ilukirjandusteoseid, ei tasuks esmalt küsida, mida see tekst tähendab. Pigem võiksite mõelda, mida see tekst teiega teeb. Millised on selle sisemised seaduspärasused? Või nagu luuletuste puhul soovitatakse küsida, kuidas see tekst tähendab? Vaatame parem tänasele mõtisklusele pisut tagasi. Me oleme sõnastanud mõned väga olulised tunnused. Tuletame need siin kohal meelde. Esiteks, kirjandus on laiemas tähenduses kirjutatud tekstid. See on kommunikatsioon, milles osalevad autor, tekst ja lugeja. Teiseks, ilukirjandusel ehk sõnakunstil on võrreldes teiste tekstidega erinev eesmärk. Ilukirjandus pakub enne kõike esteetilist ja intellektuaalset kogemust ja naudingut. Kujundab väärtushinnanguid, maailma taju. Kolmandaks, ilukirjandus on kunst, mida iseloomustab erakordne kujundlik keelekasutus. Ilukirjandusteosel on võimendunud keele poeetiline funktsioon. Neljandaks,
Kujundliku keelekasutuse kaudu väljendatakse keerukaid ja abstraktseid ideid. Ja viiendaks, ilukirjandus on palju tähenduslik. Väide, et ilukirjandust iseloomustab kujundlik keelekasutus, võib esmapilgul jääda pisut häguseks, arusaamatuks. Seetõttu küsime järgmises videoopsi loengus, mis on kujund ja võtame vaatlus alla mõned olulisemad kujundid. Aitäh vaatamast! Kui sulle video meeldis ja tahad selliseid rohkem näha, siis oleks harukordselt mõistlik ja harukordselt inimlik ja ka kirjanduslikult akseptaabel vajutada nuppu telli. Ja kui tahad videoopsi tegemistega kursis püsida, otsi meid üles ka Facebookis ja Instagramis. Kui teil aga tekis videot vaadates mõni küsimus või mõte, kui midagi jäi arusaamatuks või soovite millelegi hoopis vastu vaielda, siis kirjutage sellest kindlasti kommentaaridesse, sest võib-olla aitab see teisigi vaatajaid. Ja meie, videoopsi tegijad, vastame teie kommentaaridele.